Doğğan künler aqqında tarif ettiler bizge, ürmetli dostlar. Kerçekten de büyük bir bayram er bir insan içün. Çünki yañı bir yılğa öyle bir yol ala, yañı niyetler, yañı maqsatlar. Amma, elbette, bazı zamanlar aytamız ki, bu öyle bir, işte, kün. Daa bir kere hatırlata, yani qartayasız. Mına böyle bir mesele. Menimki endi keçti, qarta, nevbetteki qartlıq noqtasını bekleyim, e. Yahşı, Ali içün men bilesem doğğan künü o qadar böyle bir şeñ bayramlardan birisi sayılmay, şunıñ içün keliñiz başqa bir bayramğa keçeyik, dostlar, keçenleri bütün Qırımnıñ Qırım diniy idaresi tarafından balaçıqlar içün güzel bir bayram ötkerildi, yani yarış ve şu yarışnıñ serlevası Altın nesil ve onıñ finalı, niayet finalı olıp keçti. Kerçekten de er kes içün bu güzel bir bayram ötkerildi. Bundan da ğayrı, elbette ki, eñ küçlü bilgilerniñ saibi mıtlaqa ğalebe oldılar. Tamam şu yarış aqqında laf yürsetmek içün studiyamızğa musafirni davet ettik ve, elbette ki, can yürekten bizim subetimizge sizni de davet etemiz. Bugün bizim musafirimiz Ayşe hanım Duran, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ ocası. Selâm aleyküm, Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, sabalar hayırlı olsun, mubarek cuma künü hayırlı olsun. Allah razı olsun. Elhamdülilâh, siz nasılsıñız? Biz de güzelmiz, sağ oluñız. Şu güzel, acayip kününi nasıl keçirmege planlaştırasıñız ve asılında musulmanlarğa onı nasıl keçirmege lâzımdır? Aslında cuma künü musafirlerge da varmaq kerek. Men ise evge bugün qaytacam, anamı, babamı ziyaret etecem. Elbette, bu da pek müimdir. Aslında, yarış aqqında laf yürsetmege niyetindemiz. Altın nesil yarışı finalı olıp keçti, o da hayırlı olsun. Sağ oluñız. Nasıl er şey olıp keçti, er bir şeyni bizge taqdim etiñiz, aytıñız. Bizim, Allağa şükür, üçünci yıl devamında Altın nesil devam ete. Ve bu final edi. Bizim mart ayında on tane iştirakçımız finalğa keçti ve bu, bu cumaertesi künü bu final gerçekleşti. Biz bunı musulman, Qırım musulmanlar diniy idaresi tarafından yardımı ile, Faydalı ilim leyhası tarafından yardımı ile bunı teşkil ettik. Pek güzel keçti, pek böyle memnun qaldıq. Böyle Takoy spokoynoy obstanovke desek, çoq pek güzel edi. Yarışçılar da pek böyle çoq güzel hazırlandılar. Öyle işte. Özü iştirakçileri nasıl yaşında ediler, azçıq balaçıqlar aqqında tarif et. Şimdi bu iştirakçiler böyle Qırımnıñ farqlı bölgelerinden keldiler ve onlarnıñ yaş arası on, 15 yaş arasında ediler. Em bizim finalda iki tane oğlançığımız vardı ve diğerleri ise qızlar. Böyle işte. Bizim üç, üç raund vardı bu sefer. Birinci bu test edi, ikinci bu böyle soru-cevap şeklinde, a üçünci biz böyle onlardan daha evel Konuları dağıttıq, amma konular, mevzular bu İbn Sina, Beybars, Şafi, Hanfi böyle büyük kimseler aqqında edi. Ve onlar, soñra onlara böyle biletler şeklinde verdik ve kim nasıl, kime ne tüşti ise, onlar oña köre cevap, soruları sorduq. Kim eğer cevabını bilmemiş olsa, başqasına, başqası cevap bere edi ve daha çoq bal qazanmaq mümkün edi. Aha, yani olar üçünci raundda episi beraberlikte otura edi. Beş kişi üçünci raundda. Şimdi eñ başta birinci ve ekinci raundda on kişi, a üçünci raundda biz sadece beş kişi seçtik ve beş kişi arasında birinci, ekinci, üçünci yerini soñra seçtik. Çoq güzel. Kim qıymet kesti iştirakçilerge? Jüri azaları kim oldı? Jüri azaları bizim Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinden ocaları oldı. Medreseden çalışqan Zöre oca, soñra Altın nesil bizim genç klubumız, internet klub var, onıñ yolbaşçısı Feride Memetova oca edi. Soñra bu Millet telekanalında çalışan Leylâ ocamız, Qadınlar alemi programmasını ve bizim da qıymetli Quran ve din ocamız Leylâ, başqa bir Leylâ, Leylâ Velilâyeva ocamız. Episi bütün qıymetli ocalarımız, pek böyle bilgili. Böyle işte. Oğlançıqlarnıñ qısmeti aqqında laf yürsetsek, oğlançıqlar nasıl özüni taqdim ettiler? Ali pek qayğıra da, şunıñ içün. Bu sefer oğlançıq bu beş kişi arasında bir tanesi iştirak etti. Faqat ne yazıq ki, yani dörtünci yer aldı. Amma amma bu da güzel, çünki bu er yıl biz ilerileymiz. Aslında oğlançıqlar pek güzel ki, böyle iştirak eteler, çalışalar. Bu, yani güzel bir köstergesi. Ve inşallah kelecek sefer böyle finalistler arasında birinci yer inşallah qazanırlar. Yani er yılı aldın öyle soñki beşlikte, şimdi ise birinci beşlikte. İnşallah. Ne dese, ümüt etemiz, endi kelecek sene üçünci, ekinci, birinci yerde olacaqlar. Asılında, tamam mına şu yerge kelemiz, üçünci, ekinci, birinci yer nasıl oldı, nasıl seçtiñiz, ağırmı edi, jüri azaları nasıl bunı, bu qararğa keldiler? Aslında, men bu yarışmanıñ sunucusıyım ve onlara hiç qarışmadım, çünki bu pek zor bir hesap. Aslında, zorladılar, çünki er kes pek mükemmel edi, amma birinci yer eñ güzel bir, yani pek bilgili ve qırımtatarca tili eñ güzel bir qızçıq aldı. Çünki bütün, biz aslında rusça yarışma, rusça, yarım rusça, yarım tatarca yarışmamız keçe, amma sorular biz rusça soraymız, çünki er kes añlamay daha. Amma bu qız bütün sorulara cevapları qırımtatarca bere edi ve ne zaman bu sayılar da vardı içinde, aslında bu sayılar pek ağır menim içimde, amma o o qadar tıqır-tıqır-tıqır yılları, er, bütün yılları, meselâ, yaşağan yılları, seneleri ve saire, ve saire o qadar güzel aytqan edi. Ve bütün cevaplara böyle net bir şekilde, yani bütün sorulara net bir şekilde cevap bere edi. Ve tabiy ki, o birinci yer qazandı. Zuya qasabasından Meryem degen bir qızçığımız. Pek güzel, hem qırımtatarca, hem din bilgileri, bu bizim içün bu pek müimdir. Ayşe oca, mına ayttımız, birinci yıl degildir, endi bir qaç yıllar devamında şu yarış ötkerile. Nasıldır bir tendentsiyanı siz teşkilâtçı olaraq köresiñiz? Yani bizim kelecek, tamam şu altın nesilimiz, olarnıñ bilgileri yıl-yıldan peketilemi, yani iştirakçilerniñ sayısı artamı? İştirakçilerimiz sayısı arta. Pek, yani çoq istegenler bar, amma bazen yaşı kelişmey, bazen pek çoq kişi ola, biz çoq, nu, meselâ, birinci yarı, bizim mart ayında yarı final keçe, nasıl, soñbaharda ise final, ve 25 kişiden çoq alamayız, çünki, yani, bir qarışıqlıq ola bilir. Onıñ içün, yani, kelecek senesine artıq mana ocalar aytalar, bizim talebeler qatacaqlar, bizim de, bizim de, bizim, benim tamam, keliñiz, er kes kelsin. Böyle işte. Güzel aslında, amma biz er, er yıl biz soruları deñiştirmege çalışamız. Er yıl böyle farqlı-farqlı, yani, bir şeyler qatamız, bir şeyler alamız. Yani, biz daha şey, ilerleme aşamasındaymız. Yani eñ güzel bir, nasıl, eñ güzel formatını seçmege çalışamız. Tabii ki, format bir, amma böyle, yani raundler değişe, böyle işte. Amma aslında pek güzel bir, yani balalar içün em de test, em de soru-cevap, soñra ise endi mına öyle bir-birine qalmaqtır. E, o da pek biraz ruhiyat tarafından, yani psihologiya tarafından da onı tekşirmege Qıyın, mümkün. ebet. Tekşirmege mümkün. Ebet. Mına, em de qıyın, em de tekşirmege mümkün. Bu kerçekten pek yahşı. A, kelecek senelerge endi planlar bar. İnşallah, dörtünci. Dörtünci yarış. Balalarnıñ teessuratları nasıl? Aslında, mına, iştirakçiler nasıl? Finaldan soñ neler ayttılar? Belki de bazıları Bir de bir ağladı. neticeler çıqarıldımı? Ana-babalar içün belki de bir de bir tevsiyeler de seslendirildi. Aslında, böyle balalar, yani, finalistler içün sevindiler, çünki, yani, bu bir oyundır. Tabiy ki, onların bilgileri, nu, yani hayat onların bilgilerine tak bal qoyacaq, da, nasıl, eñ önemli, bu bilgileri, qazandıqları bilgileri hayatına keçirmek, bu bizim amancımız eñ büyük. Tabiy ki, bu yarış qazanan da olur, qazanmayan da olur, amma finalda qalan er kes, yani. Aslında, altın yarışına qatılğan er kes artıq, yani, qazandı özü içün. Çünki o, çalıştı. Yani, o, yani, başqalar, meselâ, bilgisayarda oynaylar, dışarı çıqıp oynaylar, o, soruları çalıştı, konuları çalıştı, Quran-ı Kerim oquy. Yani, o, aslında, özü içün qazandı. Tabiy ki, belkim, kelecek sefer daa böyle başqa yarışlar olur, oña qatılır, daa qazanır. Yani, onıñ, onlar içün, belkim, şimdi, belkim, er kes daa farqına değil, amma onlar içün hayat içün pek güzel, nasıl desem, mirastır, da, azırlıqtır. Elbette. Çoq güzel. Ana-babalar ise nasıl qıymet keseler aslında bu kibi yarışlarğa? Olar da eyecanlanalarmı belki? Eyecanlanalar ve eñ güzeli, balalara izin bereler. Böyle tap, meselâ, Voinkadan bize kelgen balaçıqlar vardı. Yani izin bereler kelsin dep. Soñra Pervomayskten balaçıqlar vardı, aslında uzaq, uzaqça. Ve yani olar da, eğer ana-babası destek vermese, bala da pek, yani, Pek çoq başa, nu, yani bu konuda belki başarıp olamaz. Onıñ içün anasınıñ, babasınıñ destegi pek önemli. Çünki bala daa güvenli is ete, daa mutlu olaraq is ete ve daha qazanmağa böyle niyetli desem doğru olur. Çoq güzel. Biz ise muvafaqiyetler tileymiz. Ebet, daa bir kere hayırlaymız şu güzel yarışnıñ netice böyle bir basamağı ile ve elbette ki, endi kelecek Yılda ya da endi bu şu mevsimde şu yarışnıñ devamını da bekleymiz. Siz ise bizim seyircilerimizge bu mubarek güzel cuma künü neni tilemege isteysiñiz? Allahu Teala size savluq, sağ-selâmetlik ve bütün hayalleriñiz, dualarıñız kerçekleşsin, inşallah. İnşallah, cümlemizge. Çoq sağ oluñız bizge kelgeniñiz içün, künleriñiz yahşı keçsin. Teşekkür ederiz. Ürmetli dostlar, biz ise yayınımıznı devam etemiz. Nevbetteki qısım, buyurıñız, seyir etiñiz, soñra ise bu studiyada Daa meraqlı bir şeyler olacaq.